kung mapuon na ang Santa Misa. Ikaduwa, kung may ipinanuga po kamo na mag-Easter Angel sa Abril 17, 2022, magpalista na po kamo sa opisina. Tatauan mi po nin prioridad si mga ipinanuga. Ngunya na Enero, mapuon na kaming mag-recruit, tanganing mapanuan ang kakulangan. Ikatulo, schedule of incoming activities. January 2, 2022, Solemnity of the Epiphany of the Lord. January 8, 2022 is the first and last canvassing of Little Niño. January 9, 2022 is the feast of the baptism of the Lord. January 16, 2022 is the feast of Santo Niño and the coronation rites of the Little Santo Niño 2022. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Domingo Portes and family, Mrs. Estelita Nantes and family, Joy Lainesa, Mrs. Remedios Escuro and family, Mr. and Mrs. Romeo Patiga and family, Mr. and Mrs. Virgilio Bidol and family, Kathy Lacson, Monte and Españo family, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family, as in Mr. and Mrs. Manuel Fajardo and family. Petition and other intentions. Para sa petisyon, dolot ni Nelly Juanillas, Raquel Juanillas, Norma Torres and family, as in Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Amelia Babol, as in Mrs. Remedios Escuro and family. Para sa kalag kan mga minasunod, Estelita, dolot ni Fabio and Emmy Pacardo Villarreal and family, as in Manny Lilian Agonos. Estelita y Consolacion, dolot ni Jose Pacardo. Hilmer, dolot ni Dulce Atchan and family. Juditha, dolot ni Mr. and Mrs. Virgilio Vidal and family. Juliana y Domingo, dolot ni Rosita Haber. Leopoldo y Joseph, Pedro y Jonicia, dolot ni Mrs. Estelita Nantes and family. Francisca, dolot ni Arlene Prades. Chodora, asin Natividad y Guillermo Sr., dolot ni the Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Pasasalamat, dolot ni the Mr. and Mrs. Rolando Periña and family. Asinman Vera Xavia Landong. Ngunyan po sa tuong ipinagsiselebrar ang solemnidad kan Epifania kan Kagurangnan. Ang pagpahayag kan Kagurangnan sa gabos na nasyon sa bilog na kinakban. Ang pagkamundag ni Hesukristo nahiling nin mga tao sa matanin pagtubod. Paladan itong mga nakahiling asin nagtubod, siring kan tulong mago. Si Hesukristo mananggad ang ilaw na nagbabanaag sa kadikluman nin kinakban, asinin sa tuyang pagkabuhay. Siya ang kaligtasan nin gabos na mga tao. Arog kan tulong mago, sunodon man yato ang bitoon na iyoman sana si Kristo. Mag-iba kita sa inda sa dalan na sa indang pinagbaklayan sa paghanap kan paratubos nin Israel. Idulot niya to sa misang ini ang satuyang regalo nin bagong pagkabuhay. Magin ilaw kita nin kabanalan asin katanosan sa satuyang kapwa. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, panganganotan ni Reverendo Padre Jose Pepe Pimentel. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunyan sa pagselebra nyato kan Epifania, agadon ta lugod sa kagurangnan an kapatawaran kan satong mga kasalan. Tangani magkanigo kita magselebrar kan misteryong kini. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala kuning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Biren. Asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibig sa kagurangan tan Diyos. May rakman lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita, O Diyos na nagpahayag mo niyan, naldaw kan buktong mong aki sa mga nasyon, sa pagiya ning bituon, magkanigong itugot mo na kaming magmimitbit na sa imo,
sa pagtubod makabot sagkod sa pagmansay sa kagayunan kan sa imong kalangkawan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay asin nagahadin kasarukan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Batukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Pinapaabot sa babasahon ang kamawotan na lugod ang gabos na tao makaiba sa pagbaklay pasiring sa nagbabanaag na liwanag. Ang mahal na Diyos nagpahiling sa to sa paagi ni Jesucristo na nagtaong liwanag sa kadikluman kan kamugtakan nin katawuhan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Bumangon ka, Jerusalem, asin lumiwanag. Duminatong na an sa imong ilaw. An kamurawayan nin kagurangnan, minasirang sa imo, minsan ngani ang daga, natatahuban pa kan banggi. Ang mga banwaan natatahuban pa kan diklom. Sa imo minatindog ang kagurangnan, sa imo minapahiling ang sa iyang kamurawayan. Ang mga banwaan minadulok sa imong liwanag, asin ang mga hade sa imong nagliliwanag na banaag. Itingkalag mo ang sa imong mga mata sa palibot. Ang gabos nagtitiripon, asin nagdudurulok sa imo. An sa imong mga aking lalaki, hale sa harayo. An sa imong mga aking babae, dinadara sa mga takyag. Ini mahihiling mo, asin sa imong ikakaugma. Magsusupay sa kaugmahan, huli taan mga kayamanan sa dagat, mapapas sa imo, asin ang mga kayamanan sa banwaan, maabot sa imo. Maabot sa imo dakol na mga kamelyo, hales sa Midyan, asin sa Epa. Ang gabos sa Seba, madatong, magdadaranin bulawan, asin kamangyan, asin maawit nin kaumawan sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag po kan gabos. Sasambahon ka kagurangnan kan gabos na banwaan. Sasambahon ka kagurangnan kan gabos na banawaan. O Diyos, itao mo sa hade ang kahatolan, sa aki kan hade an sa imong katanosan. Nganing matanos na hatolan niya an sa imong banwaan. Asin an sa imong mga dukha, matanos na hatolan. Sasambahon ka kagurangnan kan gabos na banawaan. Sa iyang mga aldaw, mamumurak ang katanosan. Asin katuninungan, sagkod sa sulnop na anbulan. Magahade siya, puon sa dagat, sagkod sa daga, puon sa dakulang salog, sagkod sa puro nindaga. Sasambahon ka kagurangnan kan gabos na banawaan. Mga hade, hali sa Tarsis, asin sa mga baybayon, mabayad nin buhis sa iya. Mga hade sa Arabia, asin sa Seba, madarang mga dolot sa iya. Sa atubang nin gabos, na hade, maluhod, gabos na banwaan, malingkod. Sasambahon ka kagurangnan kan gabos na banawaan. Ipinapasabot sa satuya na ang Diyos nagpamidbid kan sa iyang sadiray, huli kay Jesucristo, bako sanang sa piniling banwaan, kundi man sa gabos na katawuhan. Kita inapod nin mahal na Diyos, hale sa kadikluman,
huli kan sa iyang mabanaag na kaliwanagan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Sa paghuna ko, aram na nindo ang grasya na ipinaniwala nin Diyos sa kuya, mapadapit sa indo. Sa paagi nin sarong kapahayagan, ipinapamidbid sa ko ang misteryo na ipinaliwanag ko pa sana sa inda. Ang misteryong ini, nangunyan ipinahayag sa tabang kan Espiritu sa iyang mga banal na apostoles asin propeta. Kay itong panahon, dai ipinamidbid sa kiisay man. Ang misteryo na ang mga pagano, mga kapwa, tagapagmana, mga kabtang nin sarusa ng hawak, asin kaayon sa sarusa ng panuga, ki Kristo Jesus, huli sa Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus namundag sa Belen, ning Judea, kan panahon ni Hadeng Herodes. Huli kini duminatong sa Jerusalem ang mga mago hali sa sirangan, asin naghapot sa namundag ang hadi kan mga Hudiyo. Nahiling mi ang pagsirang kan sa iyang bituon, asin napadigdi kami sa pagsamba sa iya. Pagkadangog kini kinabahan ang hading si Herodes, asin hinapot kung sa'y namumundag ang Mesiyas. Simbag ninda sa Belen ning Judea. Siring sa nasurat kan mga propeta. Asin ika Belen, daga ning Huda, ika bago na pinakasadit na banwaan sa Huda. Sa imo magikan ang leader na iyo ang magiging pastor ning sakong banwaan Israel. Hilom na ipinapod ni Herodes ang mga mago asin naaraman sa sainda kung kaswarin nagsirang ang bituon. Sinubol niya sinda asin sinabihan, paduman kamo asin nanapon nindo ang umboy. Kung makuha nindo,
paisiyon nindo ako ta akuman maduman asin masamba sa iya. Sa sinabing ini kan hadi, nagralakaw sinda asin uya an bito na nahiling ninda sa sirangan nanginginutan sa inda sagkod na umuntok sa tangod kan kinamumugtakan kan umboy. Ikinaugman ninda na mahiling giraray an bituon paglawag ninda sa harong nakua an umboy. Kay ba si Maria asin an nasa iyang ina, nagluhod sinda asin nagsamba. Binuksan ang mga dara asin nagdulot ning bulawan, kamanyan asin dwira. Sa pangaturugan, pinatanidan sinda na dahin magbalik kay Herodes. Kaya ibang dalan ang sindang inagihan pagpuli ninda sa sindang banwaan. Yuni ang maray na bareta ning satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po kita gabos. Namutan ko mga tugang, sa pagsilibra niya to kan kaldawan na ini, kan pagsungko kan mga mago duman sa Belen, nagpaparumdum sa nasa satuya, an minsay kan pagsungko kaning mago, na an bituon na nahiling ninda, nagpahayag nan kagurangnan namundag sa Bethlehem. Alagad namutan ko mga tugang, ining tulong mago kan mahiling ninda an bituon, na isiya ninda na banal, hadi, an namundag, alagad din ninda na isiyang kung sain mahiling an umboy. Kaya, dahil iba sindang sinunod, kundi subitoon na nagtadara sa inda, nagtataw sa inda ng giya, tangani makabot sinda duman sa Bethlehem. Kaya, sa mga mago, sa pagkuyog, sa pagsunod kan bituon, nakamati sinda ng mga kadipisilan. Ulita, sa paglakaw ninda, an enot namatian ninda, sa mga bitis kan sendang sinasakyan na mga kamelo, nagrereklamo inita, nagkaigwanan ng mga lugad, sa bitis kan mga kamelo. Kaya, dahil na sinda nakakadali-dali na maglakaw. Pwera kayan, ang kada barangay na inaagihan ninda, naghahagad man sa inda, tangani sinda maka-agi sa barangay na ito. Kaya, dawa nga ni siring, sinda padagos na naglakaw, nagbaklay, tangani mahiling ninda an sa tuyang kagurangnan. Dahil ninda nahiling sukadipisilan na sa indang aagihan, alagad ang solamente ang nahiling ninda ang liwanag kang bituon na nagtataw sinda ng inspirasyon, kaya nagpadagos sinda sa paglakaw. Sagkod na mahiling ninda ang sa tuyang kagurangnan duman sa Belen. Kang nadangod niya to digdi sa Ebanghelyo, pagkatapos na magsamba sinda sa kagurangnan sa pagining pangaturugan, ipinarumdum sa sinda na dahil na sinda mag-agi, pagpauli, duman kay Herodes. Si Herodes, na sindang pigtawan ng galang bilang hadi, kaya nagtaw sindang galang, igwa man na ibang interpretasyon, asin may ibang kamabutan. Kaya sabi ni Herodes, kung makuha nindo, sabihan nindo, si Herodes, tangani, siya man daw makapagsamba. Alagad si Herodes, igwang sa diring kamautan. Ningulita namundag, siring sa sinabi kan tulong mga hadi, saro man na hadi. Kaya, ang kamautan ni Herodes, bakong marahay na kamautan na magsamba, kundi igwa siyang ibang
magpairarom na intensyon. Mala, kan maisiyan niya sa mga hadi, nag-uruli, dahil na siya sinabihan, dahil niya aram kung sain namumundag ang kagurangnan. Ini ang pinagmaawot niya na ipagaradan sa mga aking lalaki na napagpuon sa pagkamundag hanggang sa 3 taon na mga aking lalaki. Kaya dawa nga ni itong mga aking lalaki nagdusay kan sendang buhay para sa kagurangnan. Uli sa maraot na intensyon ni Herodes. An ipanmiya namutan ko mga tugang. An pagpahayag kan presensya ng kagurangnan, bakusa na ini pinagrurumdum niya to sa kapistahan kang aldaw na ini. Kundi, ang pagparumdum sa satuya ng kagurangnan, padagos nagpapahiling sa satuya, nagpapamati sa satuya ang kagurangnan. Ang kagurangnan, bakusa na kan pagkatapos magsundo sa mga tulunghadi, tapos na. Siya padagos na nagpapamati sa satuya, nakikisumaro sa satuya, siriman dawa nga ni, dahito siya tinatawan ng importansya, ang kagurangnan, dahi kita nalilingawan sa pakisumaro niya sa satuya pagkabuhay. Ulit ta iyon ang rason kung taano ang kagurangnan. Naging tao, tangani siya makisumaro sa satuyang pagkatao. Kaya ininamutan ko mga tugang, lugod dahi ta malingawan, na pwede ang sarong tao na pinagraraot ta, o kaya pinagsasabihan ta ning maindata, pwede imahin kan satuyang kagurangnan, anyaon sa iya. Kaya nga ni sabi ning kagurangnan, kung marumduman niya to, anuman ang ginibo mo sa imong kapwa, ginigibo mo manan sa sako. Kaya namutan ko mga tugang, rumdumon tanan kagurangnan namon dagdigdi sa kinaban, bakusa na tagaduman sa Bethlehem, o kaya sa mga Israelitas sana, o kaya sa mga Hudiyo. Sa gabos na tawo ang kagurangnan namundag digdi sa kinaban, tangani magdanay siya sa pakisumaro sa satuya. Asin, ang mga mago, kan mahiling ninda ang kamautan ni Hading Herodes, di sila nagpadaog kang kapangyarihan ni Herodes na itinao sa sainda, nagkuyog sinda sa kabutan kan anghel sa saindang pangaturugan, tangani day maratakan ang buhay kan satuyang kagurangnan. Kaya nag-uli sinda sa ibang dalan. Ano ang bot iparumdom sa satuya, namutan ko mga tugang, sa kapistahan kan pagdatong ning kagurangnan, sa pagpahayag kan sa iyang kapangyarihan sa Epipania. Ang Epipania, but sabihin, manifestasyon kan satuyang kagurangnan. Asin kun kita, minaako kan kapangyarihan kan satuyang kagurangnan, kita magkakanigo na magsunod sa kabutan nin kagurangnan. Isita, ang kabutan nin kagurangnan, na maggibo kitang marhay, alagad hinghulikan, nadadaw kita kan tentasyon, imbis maging manifestasyon nin kagurangnan, ang lambang saro sa sato, kita nadadaw kan tentasyon, kaya kita minadiklom ang satuyang imahin, kaya nadadara kita kan tentasyon sa kararatan. Kaya iyon inabutan ko mga tugang, ang pigpaparumdong sa tuya sa kapistan ngunyan, na ang kagurangnan day naghihilingkan kung ano ang mga ang pagkabuhay ta kasugma. Kung kita naghahagad ng tabang sa mahal na Diyos na makipag-ulian, itinataw sa satuya ng mahal na Diyos ang dakulang biyaya, tanganin kita magdanay sa pakisumaro sa saiya. Araw kening tulunghadi, ining mga hadi na ininday tangani isi kung Kristiyano ini o mga pagano. Sulimente na hiling ninda, nakakaibaan
bituon sa langit. Asin sa pag-adal ninda, igwa ining mensahe na ipinapaabot digdi sa ibaba ning kinaban. Kaya nagkuyog sinda na anapon kung ano ang pinapahayag kan bituon na ini. Sagkod na mahiling nindan kagurangnan, asin sa pag-ako ninda na sinda naging mapakumbaba sa pagdulot kan mga regalo ninda sa kagurangnan, itinao sa inda ang pribileyo na manudan ninda ang kabutan ning kagurangnan. Nadawa nga ni sinda bakong mga Kristiyano, namutan ko mga tugang sinda na kapag ako kan biyaya ning mahal na Diyos na ilikay ang kagurangnan sa maindatang kamaabutan ni Herodes, nag-agi sinda sa ibang dalan. Tangani day na sinda magbalik duman kay Herodes. Kaya ang mga magong ini sa pribileyo na itinaw sa sinda day naging instrumento kang kararatan na kamaabutan ni Herodes, nagbago ang mga hadi, ang tulong mago na nagibuning karahayan, dahil sinda nagpadaog sa kararatan, ipinadanay ninda ang biyaya na maging instrumento ng karahayan, tangani day maratakan ang buhay kan satuyang kagurangnan. Kaya iyon ang rason na masilibra kita kan mga inosenteng mga aki na pinagratakan ng buhay ni Herodes. Ulita iyo yan ang attitude kung ansaro na maraot na gibo na dahil na papahayagan, dahil na tatawan ng importansya, mas dakol lugod na maraot na gibo ang ginigibo. Kaya iyon ay namutan ko mga tugang, lugod mano danta, nang sarong tentasyon sa satuya, kung ini padanayon ta, mas dakol na maraot na kasalan o maraot na gibo niya to ang mapapangyari ulikan saro sanang maindatang gibo. Dakol ang naapekturan kan maraot na gibo. Kaya yun ang pagparundong sa satuya sa kapistahan na ini. Di kita mag-ulog, magkuyog, na kita maging instrumento ng karatan. Tangani, di kita maging kausa ng dakul na epekto ng kararatan. Takun ang sarong sadit na kasalan, papadadayon ta, bako sa na iyan masadit, kundi magpaparadakula ang efekto kang kasalan na sa tuyang naginibuhan. Kaya, namutan ko mga tugang, kung kita nagkakaigwa ng tentasyon, magpadagos kita sa pagpangadyi, ang tentasyon na iyan, masasalidahan kan sa imong karahayan na intensyon sa pagpangadyi, ika ang maguguno kan karahayan, asin ang kadaklan na day makakamati ning kararatan, makakamati sinda ning karahayan, ning biyaya, ning kagurangnan. Hulita day kita naging nagkooperar sa sarong kasalan. Kaya ini namutan ko mga tugang ang klaro na ipinapahiling sa tuya sa ipipaniya kan sa tuyang kagurangnan. Tan kagurangnan mayong iba ang winawaras sa tuya, grasya, ang karahayan, tangani kita makisumaro sa kadean ning mahal na Diyos pag-abot ning panahon. Alagad huli kan tentasyon, ini ang minataw sa tuya ning kadipisilan, tangani magampanan niya to ang karahayan. Alagad namutan ko mga tugang. Dawa nga ni siring kunday kita magpadao sa tentasyon. Ang tentasyon mayong mahahaman sa satuyang pagkabuhay. Kung kita maglikay asin magpadao sa paggibo ning karahayan, sa tabang ning bayaya ning mahal na Diyos, sa pagpangadyi asin sa paggibo ning marhay, madadaog ta ang tentasyon.
Kaya namutan ko mga tugang, igwaning sarumpadi na may edad na, mistado karunindo si Padre Pio, kan siya buhay pa, mayo siyang ibang ginigibo ang pagpangadji. Dawa nga ni siya nangadji pa sana, mapangadji na naman. Tapos sabi niya, dakul na tentasyon ang pinapasa niya kaysa mga karahayan. Ulit ang tentasyon, de napundo sa pagtintar sa saya, ta siya banal. Kaya ininamutan ko mga tugang, kung igwang tentasyon sa satuyang pagkabuhay, magpasalamat kita sa kagurangnan, na tabangan kita, awason kita sa kauripnan ng tentasyon, alagad di kita madisganar. Kung kita maraot na tao, dahil ng tentasyon na matintar sa sato. Alangan, kung kita padagos sa pag-ibon ng karahayan, kadakul na tentasyon an mara ni sa satuya, siring kan mga mago, sa katahawan kan sa indang pagsamba sa kagurangnan, nadangod niya sa Ebanghelyo, si Herodes pinagtitintaran sa mga bago, na sabihin sa iya kung sain ang kagurangnan, tangani siya manda makapagsamba. Alagad isinyato na siya naging author kan mga paggadan ning mga aking lalaki, ning huli taday niya nahiling, o day nagbalik ang mga mago duman sa saya sa pagtaram kung sa inamumugtak ang satuyang kagurangnan. Kaya namutan ko mga tugang, sa katahawan ning mga karahayan, sa katahawan ning mga tentasyon, kita nayaon digdi sa ibabaw ning kinaban, di kita makakasabi na mayo ning tentasyon. Sa katahawan kan mga biyaya ning kagurangnan, ang tentasyon padagos. Alagad, kung kita padagos sa pakikipagsikwal kan mararaot na intensyon, ang biyaya kan sa tuyang kagurangnan, bukas sa kahadean, duman sa kamurawayan kan sa tuyang kagurangnan. Lugod, ang mga naging buhay kay ning mga tulong hadi, maging implikasyon as in ehemplo sa satuyang pagkabuhay, na dawa nga ni yaon ang mga kadifisilan sa pagsikwal kan maraot na mga espiritu. Alagad sa tao kan biyaya ning mahal na Diyos, kita magkakanigo na isikwal tasinda sa satuyang pagkabuhay. Matindog na po kita sa pagpamibi ning banwaan o pagtubod. Maria, pinasakit ang pantanaon ni Poncio Pilato, ipinato sa krus kanilang umiling sa mga gabang katulong aldaw, nabuhay liwat sa mga nagang
ka sa tuo. Ang Diyos Amang makakamay, pwede mo mabalik sa tutubuan ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santo, pagkabawat ng mga kasalan, sa pagkabuhat liwat ng lamang, sa buhay na balik kasapunan. Siring sa mga mago na nagluhod sa pagkumbabaan pagsambak kanumboy, na si Jesus mamibikita sa Ama. An sa tong simbag kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing sa kapakumbabaan, asin kaludukan, ipahiling kan simbahan si Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing maging bukas ang satuyang puso, na makuan niya to si Jesus arualdaw. Sa arualdaw niya tong pamuhay-buhay, sa satuyang mga harong asin tinatrabahohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing dawa mayo kitang bulawan na ikakatao, idulot niya to ang satuyang buhay sa Diyos, asin gibuhon ta siyang kagurangnan kan satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang liwanag ni Kristo, magbangraw sa mga naghihelang, mga biyadi, mga nagsosolo-solo, asin mga maedad na, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang mga gadan na nakatapos na kan sa indang pagbaklay, siring sa mga mago, matagpuan ninda ang kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. O Diyos, sa muyang Ama, sinubol mo sa mo ang sa imong aki, bilang paraligtas tanganing gibuon kaming sarong banwaan. Warasan na maglakaw kami sa dalan ning karahayan, asin makabot sa ilaw na nagliliwanag sagkod paman. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Tindog po. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang, makuman lugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan akang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibig kami, kaugaying nga ang mga dulot kan sa imong simbahan. Nahuli kay ni bako ng bulawan, insenso o asinmira, na dinudulot kundi sa pagi kay ni, mansa ng mga atang, ipinapahayag, idinudusay, asin inaalok kay Kristo Jesus. Siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo nasa mong kagurangnan. Huli ta, ngunyan ipinayag mo ki Kristo an misteryo, mansanakan sa mong kaligtasan, tangani maliwanagan an mga nasyon, asin kan pagpahiling siya sa pagkatawo ning magagadanon. Binago mo kami sa kamurwayan kan sa iyang buhay na daing kasagkuran. Kaya, kay bakan mga angeles asin arkangeles, kay riba kan mga tronos asin dominasyones, asin kay ba kan mga langit nun na hukbo, nag-awit kami kan himno kan sa imong kamurawayan na daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, tika ng gadaan banal, burabot ng gabos na kabanalan. Kaya ining mga tang naminibig kami, pabanalakan anbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar inyang buot, nagpasulib sa kod sa pasyon,
Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat. Binaki ni asin itinaw sa sayang mga disipulos na ang sabi, magako kamugabos asin magkakan kay ni. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkuha niya ning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaong sa saya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom kayni. Tayni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosong para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagalan asing pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagkanigo mo na magatubang kasing maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasing dugo ni Kristo, pang sararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siriman, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tukang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na minibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berent na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imong Diyos amang makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asing pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kita magsabi.
Ama niya mo na iyaon sa langit. Kabanalo ang ngalan mo, magkatawag kakalan sa hagdan. Itaon sa munya kasi patawag mo kami sa samo mga kasama. Siling na pinapatawag ang mga nagkakasala sa buhay. Kasing kami ang narasa sulit, kundi ang magawin sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindaning natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Siring mo ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katulinungan winawalat ko sa Indo, ansa kong katulinungan itinataw ko sa Indo. Aray pangin nga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubot kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinawan kamot nin katuninungan. Peace be with you.
Uya, an kordero kan Diyos. Uya, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magdaram ka sana asinan sa kong kalagma o omayan. Awak ni Kristo. Amen. Para tubos na muna sa
Tindog po. Mamibig kita, kagurangnan namimibig kami, nanginutan ka sa mo, dalay asin minsan sain, sa pagikan langit noon na ilaw, tanganing masabutan may sa malinig na pag-isip, asin maako may an maninigong pagmate, na misteryo binuot mo, kaming makisumaro, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tukaw po't tabi sa dikit na panahon para sa anunsyo. Ngunyan po tabi, ang solemnidad kan Epipania, magkakaigwa kitan second collection para sa mga misyonero apostolado sa simbahan ng Afrika. Kaya ang collection tapong ngunyan, ipapadara sa palasyo, sa obispo, asin ipapadara sa Roma. Ta ipapadara ini sa Afrika. Ikadua, ang kapistahan kang Black Nazarene, gigibunta po sa Enero 9, na magkakaigwa kitang mobile processions. Asin ang ikatulo, magkakaigwa kitang Pastoral Parish Council meeting sa Pizza 9 kaning bulan na Enero sa Biyernes po ini. Ganyan na taon, pagkatapos kang alas 8 ning misa pagkaaga. Kaya yaon digdi, piklaro ni Father kang Kura Paro Cunyato, attendance is a must duman sa mga Pastoral Council. Tindog na po tabi. An kagurangan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugot kamo kan Diyos na makakaman, Ama, asinanaki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.